Iyaloo, aye inandi mana po efimbo vakwetu. Omupopi oha ti efimbo oshimaliwa. Ya nandi mu popife ovakulunhu novanyasha ovaholike oshoyo ya ounona. Ou ta popi oYoolokeni Moses. Ame onde uya naapa nena vali natango. Nda hala okulongifa okamhito aka opo tu twikileni ile tu dule okuya komesho nehokololo eli lipeepeka, ehokololo la kombwabwa taanye okufiila ovatekulu okafima koluko. Vati ngeipi? Kombwabwa taanye okufiila ovatekulu okafima koluko. Ndishi omunhu ngeenge ota kuti uya Ile ka kafima koluko ke na onghenda nomunhu oo. Ya, la nyolwa ngoo nee kuStefanus Yoolokeni Moses. Ya, nokuhamana po efimbo, pamwe otu shi ashike okuya komesho nehokololo letu. Eenenekelindjovo ile eenetekelindjovo, ya otadi leshwa ngaha. Monakudiwa nomokuputuka kwetu kwoshilaule ohatu udu ngaho omifofodolo do moinima oyo okadi taka tutu. Hano oixwa oya kala ngaho nokupopya yo otai ti tuu ope na ovanhu vamwe va laula pofingo hano hava endele keenghambo. Ashike eshi inashi tu. Ashike eshi itashi ti kave fi ovashitwa vaKalunga ngeno, ile inava dalwa nawa nedalo eli la dalwa ovanhu aveshe. Pamahokololo, otaku tiwa nokuli vamwe ove na omavaeko ile ovamonikokule, hano va shitwa ve na omesho onwa ile ve wete ko. Navamwe omolwa omaufifiti avo ove likongela po ounima vavo ile oinima yavo omu va tula hano omo va tula omalineekelo avo nomo ve lineekela ile omo ve likolelela. Eshi otashi likolelele ngaho komauwa oo hava mono mo, ngee nee pamwe eenghono donhumba ile omaliko nosho tuu. Omukulu wonale okwa popya oshinima shimwe tashi nyenge eendunge detu, shiimba osheshi ngaho kutya Hamushe wa umbwa elai, eenghenga odo ashike hadi u wete ile odo ashike hadi dulu oku u dimbulula. Hano ta ti omona wondjaba oha dalwa nomakaka. Pooshimba opo ngaho nee pwa dja vamwe tava ti hum katongwa kefi wetu ile ngadingadi ka lombolwa okwa daleka. Hano e na po omalupe taa limbilike. Ye omupopi umwe ta ti vali, Eedikwa odi lidule. Apa ou na nee okukotoka nawa shaashi shokeumbo leni osho ngaho shoye u na okweenda nasho. Vamwe omwa kumininwa ashike meedikwa doilapi ile oshituta shongaho, ndele ino dimbwa kutya vakweni vamwe ova enda keemwiya hano va kumininwa meedikwa deembabi ile modikwa yombabi, navamwe omeedikwa ngaho doituta shili da hondjwa naanaa moshihondjelo omu mwa dja yoye, ashike odi na apa da ka dingonokele tete. Eshi omunyoli ote shi eta po opo e ku dimbulukife kutya shokeumbo leni osho ngaho shoye u na okweenda nasho. Uha uha teye po Eemhango dedimo leni ove ino dina ngeenge to lombwelwa kutya, Odikwa yetu ihai ti onhumba ile ihai ti ongadi. Okuninga omu. Okuninga omulopotima shaashi wa fuuka eshi to lombwelwa komaume oye ile komahewa oye, hano wa wawa koshipundi shaashi u wete tava ningi oipuna ile tava shingi omashete ile va patukunuka vo tava djala nawa, osha nyika oshiponga. Nokuli shiiva kutya oinima imwe oi na efii ile otai etelele omelengu. Osho u wete ku na, osho u wete nena ku na oinima ihapu, oifingila, omanyonauko omomitwe, omalikufomwenyo, eehonde tadi tika notadi kunguluka ongula nonguloshi. Hano oinima i na sha nomaupule ihai twama momunhu keshe, ndelenee ohai monika ashike koohashikeshalye. Oshihopaenenwa shiwa ohatu ke shi uda mehokololo laKombwabwa. Eshi Eshi nda hala oku ku lombwela apa osheshi nokutya, lungama, shaashi shituna iha hadwa, ove u na okwiitavela nande ino mona. Hano ino lyangana unene u ka nuke omifuwa, ngolongo ho lyata oiyaladi. Hano to dimbwa filu kutya odi itwitwima ohai ke litwa komuhana. Hano meemhito dihapu otashi dulika u pendule omayoka a kofa ndele to u toola mo nee naana shaashi ove we u menyena mo. Ove ino dimbwa kutya ya ngee owa koko ondjadjo, eendjadjo dimwe ohadi etelele nomafundju. Nomokukala ngoo nee kwoye nomokukoka ondjadjo kwoye, lungama ove pashuka shaashi oinima imwe oi na eendje. Ya, imwe otai etele nomafundju. Ya, etukulwa lotete ohai ku pe okatendo kotete ya opo u tale ove u koneke kutya ohatu ya okutwikila peni eshi hatu ya okutwikila ko. Etukulwa lotete. Mounyuni waHamamungulu naHambo yaNaihala ohamba yOvakwanyama vaMushindi waKanene, oyo taku hokololwa ya lela Oukwanyama konima eshi Haimbili Haiyambo yaMukwanuli a twala ko oimbale, ou naye oshipundi eshi pelwe konima yeefimu domutota waHaipiya noshimbilinga shaNailambi vali opo. Nokuli omahokololo otaa ti Katika Naivala konyala mombala okwa ningile mo epanga naashi oufiku we ke mu dalela ondjaba, olo efimbo Haimbili yaHaufiku a ka yelwayelwa. Ya hano oshiningwanima osho osha ningwa ngoo nee ya pefimbo ngoo nee olo lomusamane Hamamungulu nahambo yaNaivala kwali oye ohamba yOvakwanyama ndishi ohatu dimbuluka nee nawa kutya ya Hamamungulu ndishi oye nee eya okunangala oshipundi eshi mu ya Haihambo ya yaMukwanuli a dja ko. Ya ye naye eshi ngoo nee a ka dja ko oshipundi tashi pewa ngoo nee Haimbili yaHaufiku. Ya ya oshiningwanima osho lwefimbo sha ningwa olo. Ehe natu xulile manga po shiye moshikando tashi ya ohatu ya nee tu twikile ko netukulwa lotete nawa nawa u lipwiikine naana nawa kutya ya oshike naana sha enda po filufilu. Tangi omufimanekwa. Etukulwa lotete nali ku pitilila po, nali ku pitilila po nande nande. Ya to sala po kushiya po ngoo ngoo nee wa kanifa etukulwa eli.